wa hlaisa ona modimo o jwang but ho motho wa nama le madi. Praise the Lord. Amen. Amen. So now re hloka kutlwisiso ya ho phela bophelo bo kantle ho sebe. The more ntse re hloyana, the more ntse re hohlana, re etsana hampe e hlalosa hore ntho eo sebe se teng maphelong a rona. Amen. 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 Are pheleng pholoso, are pheleng bophelo bona ke bophelo bo modimo a thabang ha re phela pholoso. Ho phela ka ntle ho sebe ho thabisa modimo, ho tlotlisa lebitso la modimo. Morena Jesu Kriste ya bo re ngamene ba salwa. Me ipolokeng bebele ipolokeng mofuteng ona o jwang o khopo o jwang o mofepi. Ipolokeng mofuteng ha ke batle ho bua haholo ho mofuta o kantle o sa kang wa tseba Jesu. Ke batla ho bua haholo ho mofuta o ka hara kereke, mofuta o ikabang ke mofuta o lokelang ho ipoloka. Ya mora thapelo hona taba tse re tla re bua ka tsona, mme ditaba tseo di na le tsela ya mo modimo a hlokang re teng. Why? Modimo o batla ho sebetsa, modimo o batla ho sebedisa kereke. Me if re phela mo re tshwasuweng ke ditshobotsi tsa sebe, re lokela ho tswa ka pele. Re lokela ho tswa ka pele. Ke kopa ke bua tjena ha re tla ba le taba ena ya baletso. Ha ona motho eo modimo a sa mo pholosang a sa tsebo ke motho a bile a mo tshepela hore a ka etsa modimo a hlomphuwa hae. Mme if re tshwarwa ke ntho tsa botho, re tshwarwa ke dintho tse physically tsa hore na nama